Pile situnya sella ke lapeng haka. So a tunya sella ke lapeng haka, jwale ya ba ke bolela mfumane o dula situnya sella. Ho sueng haka ka ile ka sheba phoofolo tsa ka pele. Ka fumana ntsolo gae. Be ke tšhentša festere ke ya ho e nngwe. Iza ka sheba festere nngwe. Ke ya ke bona mosimona, ke ya ke mo bolela hore go ja kgaitsedi haka. Ke mahlega ntlo yeo e tšhumilwego morago ga polao ye sehlogo bošegong bjo medumo e bile ya dithunya le malakabe a kgabo ya mollo. Mosadi le bana ba gagwe ba babedi ba ile ba hlaselwa ka gare ga mokhukhu woo. Ge ile ngwana wa dikgwedi tše 11 o ile a bethwa ga sehlogo ka sebetša se bogale go mo bookelong ka dintho tša go šiša. Bana ba bane ba phulogile tiragalong ye ya go garoša matswalo. Ba lapa ba re ba sa tšhošitšwe ke tiragalo ye. Na bona fitla bana ba tima mo. Ba fitla ba qetela mollo. Re gona ba fumana ma ba wetse nako ka. Ga itse dina wetse khone. Mochana wa ngwana nyana wetse khone nyengwe. Yena wa moshanyana wetse khone nyene o ntsa lona ba tla go tswa. Fela ka. Mosadi woo o phulogile tiragalong ye o be a le ka ntlong nakong ya ge go tšhungwa go bolailwe baratani ba babedi kgauswi le yona ntlo ye e tšhumilwego. Kuka se ke na le letshabo la gore nka dula mona ka re nka tsamaya ka ya hole. Maphodisa a province ya Free State ba hlomile lesolo go parara la diiri tše 72 go suelela badira mašula a kgolegong. Ndetsa se mona mpe fela he. Ka e matsong a seponesa gona re utlwa botlhoko baneng la ka ga utlwa botlhoko bo ka ha ona ntho ka ba ga yetsa Go nyakišišwa molato wa polao maiteko a polao le go tšhungwa ga thoto.